ne uwẹ ya rre rre. I don't understand. E no dey get the day wey you dey quick dey comot for house. So, so hold up, hold up. See how you just dey talk anyhow. You just dey talk anyhow. Anything wey enter your mouth, na you dey talk. Na lie. You wan dey rot for my house. No be lie I talk. Na wetin I see, na I talk. Lare wẹ ne u kpolo kọ. Na uwẹ kpolo vbe week na, ọ wa late re. Zọna, zọna gbogbo yẹn. Wẹ ne u rhie wẹ ne u kpolo, u mẹ nene. You no hang am well na. I wish you hang am well for no for. Abeg go hang am. Okay, as e fall so, if you pick am, na another thing, abi your hand go put follow am. Lare wẹ ne u kpolo. May enter my hand. Ovbi ọmọ efe. Ee o. Hey, rhie owẹ ne u kpolo. Madam, ya ti kpolo, rhunmwuda owẹ na ya rhie eba na, ọ do suvwu yọ ne obọ. Ah, I no fit sweep. Okay, mẹ ne ọ kpolo na, imẹ de ko dukhunrre, ọ ma bi mẹ. Madam, rhie owẹ ne u kpolo, ọ wẹ irẹn sẹtin kpolo. Madam. Ẹghẹ ne u do gba agreement ọdẹrẹ, u tama madam wẹ u khian gha kpolo, da ọmọ rhọkpa ọ viẹn wẹ rre store na. Rhie owẹ ne u kpolo. Come carry me get up, make I come sweep. Don't tell you finish. Don't carry me, finish. Don't carry me. Wa sunu, wana. Madam, give me your Wa sunu, wana go. Give me your car. Wa sunu. Kẹ, ọ late re. Ọ ye late, and your kpolo vbe week na. Ẹ na wẹ ne ọ rhie owẹ ne ọ kpolo, wẹ ya ye owẹ kpolo, ghe te ọ suvwu iyẹn obọ. Wa ghe ni so. Ẹ la wa sunu. Vbe na khin na. Yọ mu ẹfọ. Ọ na mi na ya wẹ te wa filo ka yọ otọ na. Iwẹ na rẹ rhie. Ẹgẹgẹ rhie ẹre. Ẹ la rhie ẹre. Ah, ah. Okay, mi a wa mi a gu wa guan. Wẹ ne emwi ne ọ ma vbe ta. Mẹ mẹ yin du wa madam vbe store na o. Madam, no be me o. Na she bring the wahala o. I sit down my own o. Hey. Ọ wẹ ne I kpolo. Iwẹ wẹ a zẹ yọ mọ bọ. Ọ wẹ ne I ghẹghẹ rhie, ọ wẹ ne I kpolo. Uwẹ. Ọ wẹ a zẹ iwẹ obọ. Ọ ke u kpolo. Ẹdẹ ne u do gba agreement, u ma khama wẹ madam hin. U ma khama wẹ maybe a boss khin vbe owa wẹ. U khian kpolo. Vbene ọ miẹn wẹ etọn wẹ nọ vbe week na ne a kpolo, u rhie owa kpolo. Erriọ a do vbe emwa na. There is no seniority here. Since etọn wẹ ne rhie owa ni kpolo store na. A viọn wẹ. Ebe ya khuẹn ni. Hi? Ẹki ne senior boy ma do, wa ni do. Wẹ ya suvwu ya ma wẹ. Ẹgbẹta lọ gẹ. You wanna say the people who call you there. Wẹ ne ghi kpolo nọ, imu ta evba ni vbo. Ghi kpolo vbe wẹ na. Kpolo vbe wẹ, egbe kan. Ẹ na, wa mu kan wẹ vbe wẹ na. Madam, na she dey find my trouble. Make you sweep na. This one na money. Gẹgẹgẹgẹ, ma na wẹ ma sẹ ma. Kpolo. Ọ wẹ tu agbe, sumọgun. Ma vbe evba ni. Azọbọ. Gbogbo isan wẹ wẹ. Ọ wa de, ọ wa miẹn. Arọ de yọ ẹ. Ẹghẹ emwi ne I ta deba, wẹ ghe store mwẹ na, I ma rẹn ne ẹzọ gha rrọọ, I ma rẹn ne uwa ya ru dan ghe egbe. So, yo ni, ne I wa rhie ibude kherhe ne uwa, eh? Emwi ne dada mwẹ rẹn ghe ọ sẹ egbe ne ọ wẹ vbe store na. I ma na miẹn wa wẹ na do kpolo, do wẹ nọ na, wa sokpan uwu mẹ ti wẹ. Wa vbe a rhie respect ne egbe uwa. Eh? Okay, wa gha khọn vberriọ na na, emwa vbe na yi rre gu iran khian wẹ ẹwu na. They cannot learn. Iran wẹ store ni na ya gbinna na ya khọn. Eh? Ella, wẹ wa mu obọ kukọn wẹ la wo, wo ghe ye Osanobua yan yan wẹ la o. La o. Hey, madam, wetin me Abi awo. Madam, sir. Madam, sir. Ọ ye na. Na madam wa wo. What is it? Eh? What is it? E madam wa wo, I hia wo iwinna. I wan learn work. Uwa i gẹ ina. Ana mẹ tama uwa ban. Uwa gbọ vbe. Epa dọmọ. Ẹhẹn. Mọ e madam ya yi wẹ emwi rhọkpa. Wẹ madam. Thank you. La ọ ka wọ. Iye pa. Okay. E shopper, a tie rẹ. Okay. Shopper. I only wẹ iwinna, I wan learn work. Ẹ tu ẹre gie na. Ẹ o, ọ wa de funny rhunmwuda. Eva. Ẹ gie funny wẹ o, ghe vbene I wa sẹ na, emwi mu rriọ ni ghi khian ru te wẹ. Okọ wa khama eba wa ya wẹ iwinna na, I na wa wọ ẹre under 1 week, I guọ ẹre. Wẹ sha. I dey fast o. E brain mwẹ correct gbe. Ẹ vbe na ta unu na, you just dey talk am na, the thing dey sweet for your mouth. When you don start now, you come dey give attitude. Ọ do a rhie ẹre store. My brain too correct o, brain mwẹ sharp gbe, e brain mwẹ ye na ghe magnet. Baba bana ọ magnet emwi nẹ. Ọga. Emwi wa ka wẹ wa wẹ bọbọ na wa mu egbe na mu yọyọ bana. I don learn am be that. Ọna ne uwẹ wa ta na, uwẹ wa ta na, wa ni rhie wu wẹ. No be say you don start just now. You come dey give attitude o. Wo yo blow your head. Ella. Wa egbe va. Ella. Wẹ vbe gu unu wa. Vbe na khin na. Madam, wẹ go wa nọ hian do. Wẹ i kan wa, wa madam vbe store na, wa yan store na mẹ a. Ọkọ ma rre wẹ irẹn khian wẹ iwinna, wẹ I kan wa vbe uwẹ na, wa gu mwẹ attend to ẹre. Etẹn mwẹ o. Hihi, iwinna rẹ. Epa dọmọ wa tọ. Madam. Okay, sorry, epa shopper. Shopper. Okay, no problem. Shop money, okay. Vbene u rhirhi tie ẹre. But emwa na, avbe young boys, young girls, ẹ ma gualọ. Avbe emwa ne ọ vbe dey young, ne ọ mẹ te a wẹ iwinna. But ẹ i gbe ọmwa vbene uwẹ ye na o. Imẹ khian ọma gbe. Imẹ khian ọma. But dọna I de vbe ọghọ ni, ẹhẹn, a i zẹ emwi ne ọ ma khian ru ma mwa. Wa rẹn wu mwẹ ẹtin ne u khian ya wẹ iwinna, I do bo rre ẹdẹ, you are free. Ẹ ne ọ wa kọ wẹ kọrọ nọ ni wẹ. So far ne u ma ọyọ. Ẹni mẹ miẹn, okay, ne I rhie list ni, list nuẹn na, emwi ne u khian dẹlẹ. Ẹ kiri list ni. I no dey take chances o. Wẹ gha ghe gbe mẹ na wẹ, imẹ wa ru. Wẹ gele mu egbe ẹre. Ijo. Ọ ma o. So, wẹ mẹ kene list ghi vbe je. Ẹ mẹ ko gualọ. Ugu. Ọdẹ. Ya vbe vbe ba. Epa ẹghẹ ọnii ghe nẹ, erha iran do ẹgbẹe vbe emwa na, ẹhẹn, wẹ na vbe deba iran nẹ, but we understand iran. Ma na wa fit o. Ella, Ella, Ella. Epa, things ne u khian dẹlẹ rre na. Igho ne u khian pay ya wa ni. Ọ fo nẹ? Ẹ, ọ fo nẹ. Ọ ma la ọ, ya emwi aro vbe kpa. Wẹ rhie aro owa. Okay. Ya study ẹre. Before uzọla vbe ke fo. Ya dọlọ gbe rre. Ido, orẹ dẹ wẹ sẹ. Epa, ẹ ya so fi gbọn yọ. Ọna nu wẹ ne wa rhie list ma rhie owa na. Ya study ẹre. Epa ha. One crate of noodles, one beer, one Fanta, one Coke, 8,000 naira. Epa khian zẹ kpẹ. Wẹ sẹ. Vbe uwa eva, agrikpa na, erha ọmwa, ọ khian do wẹ iwinna na. Iwinna na ne uwa bẹghe na, a ya dẹ imoto, a ya bọ owa, a ya ye ẹvbo ebo. Otọ vbe uwa eva, ẹdẹdẹgbe, yagha, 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 yagha. A ma miẹn ne ọ kpọlọ, a ma miẹn ọmwa ne ọ mwamwa emwi, ẹzọ dee. Ẹ la na. Ẹ te rhunmwuda mẹ ọ ya die ẹsẹ. Ki. The color wẹ na, color, color. Oríṣiríṣi. Color what? 30 abi 30? Oya, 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 oya. Hey, God abeg. Epa shopper ka lẹdi nẹ, u ka viẹ lẹdi nẹ. Wẹ a ma mẹ na. Ẹre madam ma ya ma mẹ, ọ sẹ na ta na. Vbene madam ya ma wẹ, different from na ma mẹ. Etẹn mwẹ o. Ini carry work. Women wey carry work, you no know the one wey you touch. I fit no remember now. Hey, me I look am. Na this one you touch, this one, this one. Ah, the way I fun ne here, yeah, where? Ah, wow. When you were Oya, oya, oya. Jesus. Wetin happen? Epa shopper, na iko na color na. Color. Hey, Ebuka! Jesus! Wẹ ya rhie wẹ pa, a mwẹ ya kie mẹ. Are you stay for am? Oh God. Una dey punch out. Yeah, I don hear. You know what's called punch out? Una dey punch. Epa shopper, you never put foundation before you dey do all these things. Hey, wẹ gu winna, wẹ gie wẹ mi nọ. Wẹ wa wọ wẹ. Ẹ, ugba ya the foundation. Ugba ne ọ kpẹle kọtọ, iran gbe ẹre vbe owa do a rhie foundation, a ya fill evun. Ọrẹrẹ na wa jilo, we are, I no understand. Get up. Wa jilo ọrẹrẹ ni, then we are here we. Pay for this job. Epa, you wan finish Ashadi? You your pack am. Ẹ ba rhie yi. Emwa na rhie yi, emwa na. Ọ wẹ ne ẹbọ wi ma wẹ ni. Awa o. Yeah. Pastor, pa, this work wey you dey do so. Do like this. Okay, leave am me. Ovbi agbẹnẹ ba dissolve. Leave am. So the bitter go dissolve. Okay. Na so madam take she work. E get one wey dem dey do for here, e go be like motor car. That one be like this thing. Only dey sell, come. You wan finish madam powder? You are good. You are good. You look nice. One thing dey miss o. You never put for here. Oh, sorry, sorry, sorry. To cut am na small small. Oh, you tell me. Make e wide, no be small. Make e wide. Yeah. Give me tell you. Small small. Yeah, we're gonna be here. We are finished here. We're gonna go there, shadow. Na wow. Nose nko, you no put for nose. Then you come put for down here. Small small. Vbene obọ ẹre ya vbe, ọ wa jilẹ. Eo, ọmọ mo sua. Musegbe. Okay, my dear, you can go now. Ẹ dẹ gu ghe gbe wa. Ẹ wo, wa kẹ, wa kẹ, wa kẹ. Eo, ọmọ. Mose wu. Musegbe. You no look me well now. Why you look me up? Hey, look, see, you don do finish. I don finish. But me look me well. No, I don't get me up. I don't get me up. Don't do like this. Eh, na. Oh. Oh. Ọna ghi tọ miẹn. Kọ. Kọ. Hey. Ige na, eh? Ige na. Any people na can go yourself, yeah. Ige no fine. Wẹ mi sa nu wẹ do vbe face kẹ. Naturally, ige ni mo se. Obegbe wa nọ, any makeup ọkpa ne u khian ru nọ, ọ ya ma. Ọ wa ye nẹ. Ọ ma kpẹgbẹre gbe. Any makeup ọkpa ne a rhie nọ, ọ ma. Ọ do mu fua. Ẹ o baba, ọ na wa sẹtin wa wẹ face rẹ. Ọ ye ire ne evba khuẹ na wẹ mama gu mu na restaurant, ma ẹ wu wẹ. Ẹ wẹ wẹ makeup, ma ẹ wẹ wẹ makeup, ọ wa na gbọn. Ghẹ vbene emwi ye, ghẹ ya fi, as you be, na take your makeup. Vbene uwẹ ye na nia, eh? I go wear makeup. Efesi wọn a tẹn beige, ne imẹ kpagbe ne uwẹ makeup mẹ, rhunmwuda I ka mwẹ mwẹ. That is the only way na ya mi ọdọ. I ma gie. Hey! I ka mwẹ mwẹ, ne u do tẹn beige ọmwa, kini uze, ọze ne uwẹ do ye face girl ni. See, if me even makeup, you no dey happy. I ma gie epa ne uwẹ wẹ vbọ. You try dey calm down. Okay, good. My dear, don't talk about makeup. I come out, come out for here. Ẹse o. Wẹ iye fian. Ọgbẹnẹ ba na wẹ gbagbe ya, vbene ima na nuẹn. Gbagbe, gbagbe tobọ, wẹ tobọ wẹ. Ẹne kherhe. Wẹ se o. Wẹ iye under 16. Ena mwẹ abi mẹ vbe na, ẹ ghi ji mwẹ o. Ni go da wẹ. Mose gbe ta kpọn wa. Wẹ se. Gbagbe wẹ na, ọ ya wẹ ma yi mẹ, e customer mẹ te ya ki wẹ. Madam, madam. Sẹlẹsẹ. Ena. Kẹrẹ a do marry una, wa i gualọ vbọ sunu. No be my fault o. Na person mama just die. Huh? Person mama. I just lost. Which person mama die? Don't know. I just lost my mama from village. Oh. I say my mama every care. Right away burial, you know, do the first one. Oh, very sorry o. Okay, do you ju wa wu? Ọ wẹ ne wa ye how many days ya tota ye wa? Meaning wẹ, a family member na yi wa wu, ọ wa take wẹ, ọ ye wẹ ke resume wẹ. God forbid bad thing. Eh, God forbid any bad thing. My family member no go die. My family member no go die. Ah, madam, which kind prayer be that one? Yeah, they, okay, you wa wu, but you na wu na, we are in na. Wa ro ne. Okay, everywhere na wu na, we are in na. Your papa your die, na this woman head, na you go come dey. Why I no go put eye for the woman head? Because na here for the small. Na you find money pass you. Yes. Your man na ri Igbo. Yeah, I vbe ta lọ gbe, nu na wẹ, I do ẹwu, ọ khian mẹ forgive wẹ. Rhunmwuda te emwi ọvbe ọ ya wẹ tota ye wa kẹra dum na rre iwinna, u le emọ ne uwa rre, rhunmwuda wọ ke sọ na mẹ. For my agreement money. What one agreement money nu pay? 2 years and a half, igba agreement go. Ọkọ mwẹ rre for 6 months, ọkọ mwẹ ma rre for 1 year, u ma vbe winna. Nene 2 years and a half nu gbẹn, uwẹ winna, wa wi veto. Madam, I don do. Okay, 3 months in the agreement, me for me, I want you now. Lady P, wẹ fo nẹ, u ye fian. Ẹko. La ẹguẹ gbegbe rhunmwuda ẹmwẹ iye a ta na ma, ẹmwẹ iye nọ, wẹ ghi wẹ wu ba, iwe ma wu dẹ. Ah, iwe wu ya di na wọ gba ni mose. Eye mose. Beautiful woman. Ọgẹ ẹ wẹ kpaegbe wẹ to na, wẹ se, my love, wẹ se. Itoni wẹ around. Hey, beautiful in complexion. My sexy customer. Wẹ se. Ọmọ o, brother, call. Bye bye. Gbàgbé wẹ se o. Ma vbe rhie igho na ma nẹ, ne I ye da wu. Ẹ worry, I have next time. Yan gbe ju. Madam, no, see, the way you dey talk for public, I no dey like am. I no be girl like you. Your mother, na you come work. Ìwọ nana ya ku ẹta lo, ata lo fọ ne mo paste. You are who work well. Me no dey wa be dey na. Where you come? May your mother die tomorrow. Mo paste on me. May your mother die tomorrow. Your man of well, may die tomorrow. Ma say how you want to do. Amorisa, Amorisa, I mean, no be me wey no see man learn work. I come see na woman that want to learn work. Then they go. I tell you, when we no pa. When I manage the customer, we are pa. Me no, me, I only let her for, I go finish up for another person wey know the work well. Ah, me the story, the boy of your work in Brazil. Watch the hash, hash, hash. Abeg, get out. So, me wa pa ye story. Wa wa ye story ya he club. Madam, madam, tell me any help music. You be fa gunu any. So, baby. God. So, eni wa ye store wẹ khian. No. Uwẹ store, store na na winna, ọ wa ya hin club house. Abi? Ẹwẹ ne ọ mu odegbe, na mu odegbe, ke irẹn get to, na do mu fi store. Wẹ ma bẹ plumber nu ya wẹ. Just imagine. Come on, get out. Madam, na birthday pa shop. I say, man, wa shop me ya, man. You be va wa gun wẹ ni. Na birthday shopper. Epa shopper ma mi event. Ọ ma miẹn ba. Ọ ẹ mu wa, ne ọ ku birthday ọghe vbe owa. Ọ na wẹ store ghi mẹ wa khian khian, wa khian khian club. Wẹ na gbe. Muda no. E shopper vbene uwẹ wa vbe digba sẹ na, ẹwaẹn vbe gu wẹ. Ha! Hey, baby, it's okay. The truth is that vbene ọ na sẹ na nian, a te vbe gbe so ne ọ rrie club, but wa ne ọ bẹghe, wa rẹn wẹ 1 naira guẹ nọ, ya the club. So, maybe ọ sẹ ọ na wẹ ne iran wa wẹ emwa. So, vbene iran get out na, vbene iran wẹ ẹkpo. Gẹ, get out, yeah. Gẹ, ike wa kia ọmọ eveva na, vbene egbe wa ba, gẹ wa la dia. Wa la dia. Lele, lele iran, lele iran. Iwe, gẹ, ẹgun mwẹ ya wọ wọ khan ya ghe wẹ la dia. What nonsense? Eri jẹ mi, oh, imẹ de ti khian gie, o de ti khian viẹ. It's okay. Can you imagine? What have you been doing so? Babe, la dede gu wọn. Imẹ ghe gbe nonsense na ma kan do beg ma re. Oh, mi wan na, at least dey look people before you dey put them for store. Egbe wa wo. What have you been, oge no ba ma kan. Ọ do mu gere store me. I'm again sikpo. Radio ni ya, ya go. Ya go. Idere ni tian ni ada yo go. So ya wa ya. Ọpa. Ọpa dọmọ. Epa, wẹ ma dẹdẹ rhie store vbe na? Oh, wa vbe ya sidewalk na, ya sidewalk na. Yeah. Ya sidewalk. Asa, wẹ gu iwinna ne una ya sidewalk. Ewa, ewa. Ka ma wẹ gbe igbo makeup ne ọkpa mẹ wa ya rre evbare. Wẹ vbe iwinna vbe? Iwinna bun ọ gu mwẹ iyẹn o, na iwinna wa gu mwẹ ọ gua gu iyẹn o. Iye HK. Eh? I dey do yahoo now. Yes, sir. Yewa, yewa. If you know wetin good for you now, eh? You just come join us for the yahoo when I dey do. Because we are cash out to the bar. We can do me, you know, even cash out to me at this point. But wẹ, mẹ ghe hope ne wa rhie ne gu ẹsẹ vbe na miẹn wẹ, e old age na to wẹ vbọ lọ fo do ke do a te store vbe ọkhan kere do back. See, if you join HK, like you be yahoo, you get the way you dey cash out. Wa wa re emwa ni collect na te aza, aza man nọ collect igho ne uwẹ ne ọ winna. If you collect two times, you buy ring road. Epa, baba, you are very sorry. You may interest you, but me, that's why. When I dey go, do we me boy, I dey go na back where I be go office. Come join me. Ala wa ya mu na ku wa fala. Yahoo no dey, yahoo no dey, yahoo no dey. Afa nu fi ọma gẹgẹgẹgẹ. Wa retire na ebe ma nọ ku yahoo, ku yahoo collection as a man. Azu ọwa. Babe, vbọ ru? Eh? Na wa rre emwa na sẹ face wẹ dẹ mose. Wa ta vbọ sunu? Iyọ ni nọ ta kpa. Dede ne u khian do miẹn emwi biẹ mwẹ. Eh? Ọ yi kpeyọ kpeyọ, kpe ne ima vbe uwa rẹn egbe, wẹ vbe ru ẹre. Ya nọ wẹ ta kpa. I want to ask you a question. Emwa na wẹ khian na do a nẹ ẹmwẹ ọta nẹ. No, as a boyfriend and girlfriend, as a woman, imẹ gele wẹ ẹmwẹ ne uwẹ hin. Ẹ bẹdẹ na na te gbe matter na. De una dey me dey so, okay, so that wa I gha guan, the girls wẹ rhan or the boys wẹ rhan. That's your plan. Uwẹ na tama na, wẹ miẹn rhọkpa vbe ẹmwẹ na. Eh? Levba sẹ, ẹ te bẹdẹ rre emwa na na ma khan wẹ. So, a ta ẹvbo wa mẹ ra? Ẹgui, wẹ wọ ni ẹgui la wo. But nene emwi wa bother mwẹ, ọ ya mwẹ tie mwẹ wẹ ne I wa khama ruẹ. Ah, babe, no dey important thing. Abi important thing vberriọ na, owa na ta. Anyway, wẹ khian sẹtin ta wẹ ma ghi mẹ love wẹ. You can't tell me that. You know wẹ with all my heart, ẹ ya wẹ mẹ wẹ. A mu wẹ ye otọ na mu iye mwẹ, otọ na wẹ gbe ọkpa wẹ ka wa gbe iye mwẹ wa. Steady. You understand? Imẹ wẹ mu wẹ with all my heart. Ẹ ne uwẹ do a wẹ, u do a think negative things lele mwẹ. No, I will not take that. The thing is that on me expect. I'm expecting something huge. Na me wẹ, ọ wa rre kpua. Mẹ ma, mẹ do ẹki a ka wẹ introduction kherhe, a do wo vbe marriage kherhe. Mẹ ma, mẹ mu emwi kherhe ye uwẹ. Ya wa mu ye uwẹ, wa mu ye ọti, ọ rrọọ wa. Okpisan, okpisan mi la nẹ. So, emwi na ni a wa la mwẹ obọ na, I do miẹn vbe ibiẹ wẹ. I ma na miẹn wẹ ya ka vbe wẹ introduction, ya do miẹn iran nẹ, I vbe do bu ẹte marriage. No, ya wa wẹ introduction vbe na. The next 2 days, a wẹ marriage lele. Ne ọ wa la mwẹ obọ wa nọ. Ọma, adeghẹ ru tae, wẹ ghe mẹ wẹ mu wẹ gbe. Ah, ah. No, wẹ a gha do a that me, I like ẹ. Mẹ ma vbe ru ne mẹ vbe si wẹ a ne okhuo rhọkpa. Mẹ bẹghe okhuo rhọkpa. Ọmọ ne ọ bẹghe uwẹ, ọ wẹ irẹn ma miẹn emwi, irẹn ma bẹghe emwi rhọkpa. Ẹ ya zuọ khian vbe ẹgbo. Emwi ya fẹ ọ gue wẹ, 200 by 200, u khian ọmọ otọ. Emwi ya gue wẹ, emwi ne a ya okpia ku wẹ, ya gue wẹ. Ye ikpa lọ khian mọ. Okay, khian help ma. Ah, baby. Ọma, you know I love you. I love you too. Yeah, honestly, worry. Emwi ya gue wẹ, ma understand. Una te a tell me level no gba. Yeah. Wẹ, no need to even remind me. Only that woman ni zigho na na wọn na. So, ọ wa rhie 100,000 naira ni wa promise wẹ ni ya wa rhie nọ. Ah! Baby, wẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ. I khian zẹdẹ wẹ do ziẹn egbe ne ọ ka rhie rre. Ne a wa ziẹn egbe, ne ọ dara rre, ne ọ wa rhie mwẹ obọ, sunu nọ ta, sunu nọ vbe. Wẹ vbe igho guọna. Ẹ ma ta, ija, vbe nana mẹ, ẹ ti, nọ ma, ẹ ti ka bọ like igho rhie, but as far wẹ baby mo ka rhie mẹ. Emwi mẹ ọ wẹ nọ, ọ wẹ, emwi mẹ vbe nọ. Ọma na gẹrẹ nẹ na. That's life. I love you. I love you too. Yes, ma'am. Vbene gba egbe ya winna, erriọ avbe boys vbe girls wa ya winna sẹ. Ba shopper, wa shop ẹre. Yes, sir. Wẹ wa we to ọrọ, we make up asẹ wa fo wẹ. Hey, hey, madam, ma mu. Wa do wẹ na fa. Hey, madam, we mu re o. Ba shopper wa yu àwọn, e kita wẹ bi. You know, essential dog. Ima pa le di pa le, my essential dog, we wa yu àwọn, we ru. Wa funny gbe. My brother, walking. Respect yourself. Me ya win away to ta. Respect yourself. No come insult me for here. Respect yourself. Okay, walk, walk, walk. Finish it. Chop away to me. Eri ọzuọ, mẹ ghi, bọbọ wa vbe fine lady, ọ na mẹ tọ ne iran ghi. Eri ọzuọ, jealousy gbẹ vbe agbọn. Ẹ ma ta, wẹ se. Show yourself. Yes. Wẹ se. You see. Wẹ se. Jesus. Wẹ se. Na God create person like this? Abi na God o. Na for me lucky gbe sha. Na for me lucky gbe. Iyo, what the for lucky gbe. Ima ya mo do, wa ka ma ori mo do. Iyo. Okay. I'm single. Single? Jesus. Single lady, ima ya mo do, ye mo do. Hey. Thank God o. Thank God. Thank God. Ẹ wọ ni. Ẹghẹ asẹ, ọ understand ẹ. Ọ understand, thank God. Mudia, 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 mudia. You need extra touch. Ọsẹ vberriọ, ọsẹ vberriọ, ẹ touch ẹ, ọsẹ vberriọ. Wa ru touch baba, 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 ọdọ, ọdọ, ọdọ flat. Vbene ọ wa standard na, gẹ wa ye mwẹ. Wa sẹ zẹ, wẹ sẹ. Ọma, madam, wa ọre, wa i khama ẹre sẹ ma o. Ẹ, wa la rẹ madam. Regular customer. Ẹ ya khian wo fẹ vberriọ o. O, wẹ sẹ, baba, ẹ o. Thank you very much. Okay, madam. Wa ko. Jesus. Everything about this woman are just square. Ba shopper. It is something. Just have one. Because wo gha mu bọ sa ba, ọ gha rrie ẹbo bu ẹba ẹ nọ ya mẹ nọ ya wẹ, ya finish. No, no, no. Wẹ beg me, beg. I beg me, beg. See, as I dey comb my hair, as I dey comb my hair like this, if you see breast, Shopper, okay. Eke na, eke no wẹ rrie, wẹ rrie na, eke no a yo udi owa inu. Wẹ khama, ogun ma ne vbe wa miẹn ọnii, a big man food nọ. Ẹ, ọghe ovbi ogbe nọ ye ni kale le dun khian vbe wẹ ye. A big man food. E wo ni le ba, customer. Ni mi a. E big man food nọ. Ni mi a, wetin me be? Ẹ, ya no be. Ovbi ogbe ni ma wẹ ki sef, otutu mẹ wẹ vbe ye ye. Ẹ worry. Ẹghẹ asẹ. Why? Because who raise ke you, eh? No, but forget that thing. Epa. If I don't collect, if I don't collect, you see that party, I go climb am. Anyway, why you na? E ma si wẹ lu wẹ, wẹ be collect wẹ ke ya. Na nya scale wẹ na, he don use you. Are you sure? You don't know me, you know. Who we about being a view? We are having my phone, we are here. Don't worry. Ya ye, we want to ya tie ye. The master will know. I'm a master go use before. Wa bẹghe, wa bẹghe, you know what I Bros, I go soon collect. Ipa, they are in collect. But you see when she sit down like this, eh? You see the vibe. Yeah, and then the singlet do muna, okay, my girl, ready. My singlet do we to, I dey boy. Ma bẹghe mo sha. Yeah, yeah, yeah. Emo dress it together. Madam, ma wa ke. Wetin dey, why you go dress? Why you go dress? Why you go dress? Why you go dress? Wa gbera ye no gbera mo eri agbọn. Gbogbo aya su gbogbo ẹre. Ighẹ wẹ ba sẹ phone, wa, u tu la sẹ okhuo ni wọn ma ẹ. Ne, de do ghi na rrie, ọ da wẹ yi. Oh. No na the bingo. If I come out there, customer we are mo heavy well. No problem, sir. We are well, we are well. We try. Eh? Ma gbena gbena ni customer. No, ma gbena go. No, ma gbena ni customer. No, ma go. Ma gbena gbena u ya ye gan yo. Ma gbena gbena ni customer we u ya ye gan yo. Do ya no na you want one, do go na me want one. HK man, we HK boy, where till you collect? Don't pass the level they collect. Oge pa ya dey right. Wẹ no wẹ ye HK. I follow you, bros. You never pay. If I don't collect, eh? If I don't collect, eh? Yeah, I'll do you well, oh.